going to fight for umntana wami. Ndizolwa ningabe nibuza ukuthi uzilani ngizobuya ngizile kodwa masiqale sigqibele. Bekwikhaya lakhe lokugqibela eMthatha namhlanje uSesethu Mboza nobengumfundi kwidyunivesithi Nelson Mandela eGqeberha. uMboza beneminyaka eli-19 ubudala, kukholelwa ukuba wazibulala emva kwesiganeko sokudlwengulwa umfundi obefunda naye kule dyunivesithi. La sikhala ngokuthi basusa la enelapha sifike ngo-85 sila. Solo sila ngo-85 umlungu wabhubha ngo-2010. Abahlali befama yase-Hartbeesfontein eDelmas eMpumalanga bayala ukususwa kule ndawo nabayibiza ngokuba ngumhlaba wokhokho babo, nanjengoko kulindeleke ukuba kuvula umgodi wamalahle kule ndawo. Tsena mogare ga banna ba tlogela fa morago ba le babedi a ba e romela mo tseleng ke bona kotsi ke bona matlhomona ke tsapele ke a kwala e kwadile. Bafana Bafana ibethe iZambia kumdlalo obuhlobo obubanjelwe kwibala iNelson Mandela Bay eGqeberha ngale njikalanga. Sinamkele kwindaba zethu Andame Ndodwa, Andama noPhumza Sikhumba nayitoliki yolwimi lwezandla Botani Mzonsondo. Kukho ukruthwano phakathi kwabahlali basefama kunye nenkampani enkulu yemigodi iSiriti Resources eDelmas eMpumalanga. Abemi base-Hartbeesfontein Farm bayala ukususwa kule ndawo nabayibiza ngokuba ngumhlaba wokhokho babo ukuze kuvulwe indlela yeproject yokwemba amalahle. Bathi ingxaki yaqala ngo-2010 xa ifama yathengiswa kwiSiriti Resources neyathi yabayalela ukuba bafudukele kwenye indawo. Kungoku nje iSiriti ithathe indlela esemthethweni isoyikisa ngokubagxotha abahlali ngoJanuwari ka-2026. Lenkonde ngomnye wabantu ababanga ngelithi lefama lilifa labo abalishiyelwa ngumlungu ababesebenza phantsi kwakhe kwiminyaka ye-80s. Ukanti umgodi iSiriti uthi ngamampunge lawo ababantu bafika ngeminyaka ye-90s kwaye ubafuna baphume baphele kulamhlaba. Solo sila ngo-85 umlungu wabhubha ngo-2010. Umlungu washiya la. Sekuvele igama lokuthi imayini yasisusa la. Enukusisusa kwabo bathi abasenzeli lutho, abayenzi nax, abenzi lutho, abafake igezi, abasakheli, abasenzeli lutho, ayikho into abayenzayo mara basitholela. Nangona abanye sele befudukile, abo banemfuyo bathi umgodi iSiriti mawuqale ubafunele umhlaba owaneleyo ukuze bakwazi ukufuduka nemfuyo. Kungenjalo iSiriti ikhe phantsi zitya zigcwele. Ina 50 yenkomo ngizozizaphi zi-50 zami ki-1 ngizozizaphi longibeka lapha emangweni zokwenza njani khona la emangweni ngazithenga lo mlungu asaphilo lo mlungu uphupha nje uyazana. Bafuna ukusisusa endaweni yala manje asikalanga ukusuka endaweni yala sivumile ukuthi singasuka manje abasinikezi indawo esifunako abafuna ukusakhela namanzi asinawo nogezi asinawo zonke lezi zinto angeke basakhele. Mina ngikhala ngokuthi bafuna ukusisusa la mara instead of ukuthi basisuse la abafuna ukusakhela abafuna ukusifakela igezi abafuna usifakela amanzi abafuna nokusitshintshela lempilo esikiyo la bafuna sibuyele emuva. iSiriti bingekafumaneki ukuziphendulela ngethuba sisiza emoyeni. Ubeke kwikhaya lakhe lokugqibela eMthatha eMpuma Koloni namhlanje uSesethu Mboza nobesenza unyaka wesibini kwisidanga sobugcisa kwidyunivesithi Nelson Mandela eGqeberha. uMboza beneminyaka eli-19 ubudala, kukholelwa ukuba wazibulala emva kwesehlo sokudlwengulwa ngumfundi obefunda naye kule dyunivesithi. Esi siganeko senzeke kwiintsuku nje ezimbalwa emva kokuba iziganeko ezikumila kunje zithe zehlela abafundi bale dyunivesithi, nto leyo ibangele ukuba kuthatha amanyathelo angqongqo khuseleko kwiindawo zokuhlala ingakumbi abafundi abangamantombazana. Mama kaMboza uchaze intombi yakhe njengomntu ebenobubele nobebathanda abantu.
Ebeyimini enzima kusapho lukaSesethu Mboza ngelixa bebeka umntana wabo kwikhaya lakhe lokugqibela. Abazili banike imbeko yokugqibela kule ntwazana eneminyaka eli-19. Besicimba simnikeza ikamva uSesethu kanti simbizele ukufa. Silimele silikhaya kakhulu. Abahlobo bakhe abadandathekileyo bamchaze njengomntu obenobubele. We've lost Ekhaya, Umtu who was full of happiness and love. That's how I want to remember her. Happy before tragic events took over. I feel a void I will feel for the rest of my life. You were always there for me, my right-hand woman who picked me up when I was down and never gave up on me. Ebalisa ngentlungu ekhokelele ekubhubheni kwentombi yakhe, umama kaSesethu uthi watsalelwa umnxeba intombi yakhe emva kwesi sehlo, wamcebisa ukuba aleqise esibhedlele. Emva koko uSesethu wagoduswa esibhedlele ze wacetyiswa ukuba ayovula ityala emapoliseni. Umrhanelwa wabanjwa kodwa wakhululwa ngebheyili ngomhla we-10 ku-Okthobha. NMU. It's a disappointment that I felt when I went there. Ngoba uSesethu ubhaqwe ndim ndisemthatha ukuthi kwenzeke le ntlekele. Ubhaqwe ndim ndi-insista ndithi khabani ucango umntana nam zange uphela u-2 days ngathethi naye. I'm going to fight for umntana wam. Ndizolwa ningabe nibuza ukuthi uzilani nizobuya nizile kodwa masiqale sigqibele. Amakhandlela ombala ontusi ayakhanyiswa njengophawu lomanyano kumlo ochasene nobudlobongela obusekelwe kwisini. Ukanti omele abafundi kule dyunivesithi ubongoza eliziko ukuba luthathele ingqalelo ukhuseleko lwabafundi. We have buried kulonyaka about 16 students. Not abantwana basweleke kuba begula umntalala kangavuka ubuyagula. But it's related to crime and GBV. Whilst the institution remains silent and ignorant to that. Tidikiwe ngoku manje sisithi justice for bani. Itshantliziyo labantwana kwiphondo laseMpuma Koloni lityhola eliziko ngokungakhathali. Apha eForte kutshanje kukho umntwana oyintombazana obonwe ejinga emthini eswelekile apha eAlice kwi-main campus. And therefore ke mama ngokusithi sizawulwa hayi nam nditsho. Eke mnaka ndiyibetha into ngiqhawuke. Ayiqhawuke yam. uSesethu Mboza ungomnye wabafundi abahlanu ababhubhele kule dyunivesithi kwezi veki zidlulileyo. Mapolisa aKwaZulu-Natal azingela abarhanelwa ababini emva kwesiganeko sokudutyulwa kwabantu abali-9 kwindawo yaseWentworth KwaZulu-Natal. Oluhlaselo lushiye abantu ababini bebhubhile kwaye abanye abasixhenxe baye bafumana umonzakalo. Amaxhoba phakathi kweminyaka eyi-15 kunye neyi-22 ubudala. Uluntu lwale ngingqi lukholelwa kwelokuba imilo yonqevu ingunobangela yoludubulo lwamvanje. Zixhelekile iintsapho zamaxhoba athe ahlaselwa ngonqevu phezolo ngabantu abali-9 abadutyuliweyo ze kwabhubha ababini kubo. Usapho luthi linzulu elinxeba. Our hearts are broken about this year. It's not a nice thing what's going on in Windsworth. We can't even go to the shop. We have to watch our backs. We can't even go to the shop. We can't even make our children play outside in peace. It's not fair how we're living. This violence needs to end. Enough is enough. We are tired. It's heartbreaking. Time and time again. In this whole year, I don't know, every week, 3-4 deaths. Woodville Road, Hine Street. Woodville Road, Hine Street. No one comes to the party. Abahlobo bamaxhoba bathi ingxaki yonqevu yiyo ebangela le ngxaki kule ngingqi kwaye bengabahlali baziva bengakhuselekanga kwaphela. We need the gang to stop. We are losing people every single day, burying people's children every single day. And it's just painful what we're going through. Sithetha nje akukabanjwa mntu mayelana nesisiganeko. Amapolisa akhangela abarhanelwa.
Phantse kulo lonke eli loMzantsi Afrika, amakhasi ezonxibelelwano axakekile nanjengoko kuququzelelwa iphulo elicela abo basebenzisa amakhasi onxibelelwano ukuba batshintshe imifanekiso yabo yeprofiles bengumbala opurple njengenxalenye yephulo elichasene nokuxhatshazwa kusekelezelwe kwisini nokubulawa kwamanina kunye nabantwana. Noxa kuqhutywa ngamaphulo akumila kunje, iinkcukacha amanani zibonisa amanani axhalabisayo okonyuka kweziganeko zokuxhatshazwa kwamanina kunye nabantwana. Le yeminye kwemininzi imifanekiso yamaxhobo okuxhatshazwa okusekelezwe kwisini okusele kufikelele kwinqanaba elixhalabisayo ngenxa yokonyuka kwamanani ezi ziganeko. Gender-based violence is a priority to the NPA, so this matter is also a priority to the NPA. You must understand one of the deceased here is the girlfriend to the accused person. Le ntetho yenziwa emva kweentsuku ezintathu kubulewe abazali ababini uTshiamo noBaliseng Moramaga badutyulwa basweleke eMamelodi, kodwa owesithathu wayekunye nabo wasinda. Lo menzi wobubi kuthiwa ebethandana nomnye kwaba bazali ababini. These young girls end up dating older men for money. Also, older men end up using them for knowing this one needs this type of lifestyle, so I can do as I please with her. Amatshantliziyo ekuhlaleni akhuthaza abasetyhini ukuba balithathele ingqalelo liphulo lichasene nodushe olusekelezwe kusini kwaye athi lo mkhwa mawusiphulwe neengcambu ekuhlaleni. There are women that will go there just to have fun with their friends, with their own money. However, there are also women who go there without money, hoping that they will find a man to buy them alcohol. At that moment, you don't know what is happening to that guy because he feels that I bought you alcohol. That simply means you are mine, you are going with me. Then when you retaliate to that, it becomes a problem. Urhulumente kuye kulindeleke ukuba angenelele ngokupheleleyo kumaphulo akumila kunje. Umbuzo uthi, ingaba kunjalo ke ngenene? The women of our country have reason and cause to be concerned about the gender-based violence and femicide that continues in our country. It is totally unacceptable that men continue to abuse women and even to kill them. We cannot accept that, and I have full understanding, full empathy with the women of our country, and they want to demonstrate their disapproval of the way we men are treating the women of South Africa. So I have full understanding. And I did say during COVID that gender-based violence is another pandemic. Noxa le ngxaki yokuxhatshazwa kwamanina kunye nabantwana ingumcelimngeni kweli, iinkcukacha amanani zisabonisa ukuba abemi beli loMzantsi Afrika basarhuqa inyawo ekulisabeleni ikhwelo kule ntsinda badala yongamele eli. Kuza kunyanzeleka baxoze mphini wumbi abo baza kuthi babeke izihlobo zabo kumakhaya azo okugqibela kumadlaka aseNasrec kule mpelaveki izayo, nanjengoko amapolisa esixeko saseRhawutini esithi akukho mngcwabo uya kuvunyelwa ukuba wenziwe kufutshane neNasrec ngexesha lengqungquthela ye-G20, okuza nanjengoko kulindeleke ukuba iinkokheli zehlabathi zingungelane eNasrec ngelizokuchophela le ngqungquthela nekulindeleke ukuba iqhubeke kwiveki ezayo ngomgqibelo nangecawa. Abasemagunyeni bathi ukuvalwa okuchaphazela indlela ezinkulu kunye nendlela zangaphakathi kwisixeko kuyinxalenye yokulungiselela ukhuseleko ngethuba lengqungquthela ye-G20. But when it comes to the actual summit on the 22nd and on the 23rd, we have arranged with the cemetery that no funerals will be taking place on the 2 days. And also it is important for people who will be unveiling tombstones as well, that on those particular days, the cemetery won't be accessible. Ufihla umemelele kubaqhubi benqwelo mafutha ukuba babe nomonde ezindleleni. Our advice is to be patient. That's one thing we are advising. But another thing is be cooperative with law enforcement officials on the ground, and also just be aware of all these closures. What's going to be happening today is basically similar what is going to be experienced in the coming week. Nangona amashishini aza kuthi achaphazeleke koku, abanye abahlali bavakalise izimvo zabo.
These things, sisters, it has the good side and also somehow the inconveniencing part of it. Let us start with the inconveniencing part of it. The inconveniencing part of it is that some of us who are residing here, who have houses here in Nazareth or Monde, we don't have the stickers, that which will permit us or grant us the access into our place. Abaqhubi bayabongozwa ukuba bacebe kwangethuba nanjengoko indlela ezininzi ezibalulekileyo kwisixeko saseRhawutini ziza kuvalwa ngempelaveki ngaphambi nje kwengqungquthela ye-G20. Umbutho iSouth African Literary Awards ubhiyozele 20 eminyaka okuwongwa kwababhali, imbongi kwanabadlali beqonga. Lo msitho ubanjelwe eRoodeport Theatre and Museum eRhawutini. Umphathiswa wezemidlalo, ubugcisa nenkcubeko uGayton Mackenzie umemelele kuluntu ukuba luqhubeke lunika inkxaso kwezi nkcubabuchopho. Ibibubusuku obukhulu kumagcisa nababhali ngethuba bephawula 20 okubalisa amabali embali yeli loMzantsi Afrika. Umphathiswa wezemidlalo, ubugcisa nenkcubeko uGayton Mackenzie uthe ukubhala bubuchule yaye ababhali badlala indima enkulu ekuthungeni amanxeba esizwe. The writers are the conscience of our country. Writers are the ones that tells us what is wrong with us when we are in denial. And I just think that writing is what brought us this far as a nation. To write is to heal. It's healing for the writer and it's healing for the reader. And we're going to continue to support it. Abaququzeleli badize ukuba ngenxa yokukhula kwalomsitho bathabathe isigqibo sokongeza isigaba kulamawonga. So we've got 16 categories now. That includes almost all the genres of literature, children's writing, translators, literary journalism, short stories, novels, poetry. Gamba bawongiweyo bavakalise uchulumanco ngokunikwa ingqalelo kwemisebenzi yabo. Oh my gosh, this moment is a representation for the queer community, really. If I can win this award, and it's a story about queer people owning their personalities, owning their identities, then it's an invitation for them to step out and to tell their stories. And it's just a small moment that is an encouragement to the rest of the community to own their story, to tell it. Umphathiswa uMackenzie ke ukwamemelele kwinkxaso ngelithi aba ngababumbi besizwe. Bafana ibethe iZambia ngamanqaku 3 kwelinye kumdlalo obuhlobo obubanjelwe kwibala iNelson Mandela Bay eGqeberha ngale njikalanga, kanti ke nanga amabalengwe alomdlalo. Tsena mogare ga banna ba tlogela fa morago ba le babedi a ba e romela mo tseleng ke bona kotsi ke bona matlhomona ke tsaya pene ke a kwala e kwadile nako le nngwe o tla ba ithawa re ke moprofeta ke na le ponelo pele sephephelo tumagana ga le Oswina Police. The boy is talented arbone aba itsa ba romela khotfele mo tseleng ya ga Mohau bona Mohau wa ba phetla Mohau nkota. Young man who's enjoying life very much, enjoying life over the last year or so. Now, in swinger. Header! 3! Bafana! Oh, I enjoyed that. They're loving it. Out in Gqeberha and Zambia are simply being put to the sword right now. Nansi Zulu noThabile Makhaphela. Kakhulu ke madikela noncuthu ezindabeni ndiyakubulisa mbukeli wami ekhaya ndikwamkele ke kwidesika yami yeMozulu mna bethuna ngegama ndinguthabile ndiyinzwakazi yabathembu mvanje ngokubanzi masijongeni iMozulu siyesiphawule mbukeli ekhaya iziganeko zamvanje zeMozulu kuMzantsi Afrika uphele uyawuqaphela kakhulu noko kucwenge kakhulu kwindawo ezininzi zalaphondo laphaya eNtshona Koloni impela kwindawo ezigudla unxweme njengapha koFredendal ekseni pha biveka kamandi kukuhle kucwengile futhi kuzolile phaya emva kwemini ngomso belivala baluso
ngolwasuku futhi sekutshisa mpela phaya kamashumi amathathu nje akhatshwe sisinikani kokubanzi masiqalisele imbukelo ekhaya kaloku amaqondo wakho phansi naphezulu ngelokuqala iphondo kuphaya sivula eMpuma Koloni impela ke kwindawo ezinze kumantla welaphondo ko-Alvan busekomane esisada phaya ezibeleni ngo-9 degrees ekuseni nasemthatha zezontshizane zithe xhaxhe yonke laa ntsasa kanti benjenje kwelaphondo laphaya eFreystata nelizinze kumbindi kumzantsi Afrika mpela ke kumazantsi nempuma yelaphondo ko-Ficksburg ngexesha lasekuseni phaya kuyanetha kuyaduduma kakhulu ngo-12 degrees ekuseni nantsi kwakhona kaloku imozulu kwiphondo laphaya entshona koloni ngamandla mbukelo wam ekhaya phaya ke kumazantsi nempuma yelaphondo ko-George nazo zonke iziphaluka ngexesha lasekuseni futhi kuyafefa ngo-13 degrees xa bevuka ngomso kanti ke baphila kanje kwelaphondo laphaya kaloku ko-Northern Cape mpela ke kumantla welaphondo ko-Gurumani kwasekuseni futhi kuyanetha phaya kuyabonakala phaa koKimba xa usehla kelaphondo futhi zezontshizane zithe gqa yonke laa ntsasa yangomso zebenjenje ephondweni laphaya eNorthwest ngamandla phaa kumbindi nentshona elaphondo futhi ko-Vryburg ngexesha lasekuseni futhi zezonduduma phaya yonke laa ntsasa kuyabaneka ngeshumi nje elikhatshwa sisithandathu kanti ke chu ngembe nam ngokubanzi kwelaphondo lapha kaloku eRhawutini kumndlunkulu welaphondo neliphakame kakhulu phaya ke koTshwane ekuseni phaya ngo-15 degrees efana nqwa ke phofu naphaya koBonkenspruit ekuseni bevuswa lishumi elikhatshwa sisithathu bukele ekhaya enyuka nam ngokubanzi phaya ephondweni laphaya eLimpopo ngamandla ke kwimpuma nentshona elaphondo futhi koPhalaburwa ngexesha lasekuseni phaya futhi ngelashumi elikhatshwa sisixhenxe sehle njalo ngokubanzi kwiphondo laseMpumalanga ngamandla ke bukele futhi kwintshona namantla welaphondo ko-Middleburg umzekelo phaya ekuseni futhi kuyenetha phaya ngo-13 degrees nakosikhukuza futhi zezontshizane yonke laa ntsasa vuma ndivale ndisonge imozulu phaya ephondweni kaloku laphaya KwaZulu Natal ngamandla ke bukele futhi kumazantsi welaphondo inkwankca phaya nengqele ekuseni ko-Kokstad ngo-7 degrees naphaya eThekwini futhi kuhle ngo-17 degrees mna ndikuthanda kangaka xesha limyoli. Kanti ke amabhokobhoko alwe kwamdakisali ngethuba betha i-Italy ngo-32-14 kumdlalo wetyelelo lwawo wokuphela konyaka eEurope ngale njikalanga kamnandi mawethu.